5, 26 nō Tītema, hoa here mā, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa ineine te pupu nā te feiā tuʻe pōpō ʻaravihi o Tahiti United nō tāna tataʻuraʻa mātāmua i te ʻāvaʻe Tenuare 2026 i Niu Terani. 23 rahiraʻa māʻona tei tāpurahia mai iā Teaonui Tehau, piʻi-noa-hia Filu, ʻo tā tātou ia e fānaʻo mai i te parau i roto i teie nei veʻa. Moïse Tetuanui, te taʻata faʻaineine mono nō te pupu tuʻe pōpō Tahiti United, tā tātou ia manihini i teie nei pō. Te ʻati i ʻAfaʻahiti nā roto i te heʻeraʻa fenua, vaʻu taʻata tei faʻaruʻe mai, hōʻē pū tītorotororaʻa i te hāmani-ʻino-raʻa o te mau vahine ʻo tei haʻamauhia, e tae noa atu i te mau haʻavāraʻa tei tupu na i te roaraʻa o teie matahiti nei, te pūʻohuraʻa i roto noa ā taime iti. I te pae o te fāriʻiraʻa manihini, e haere roa tātou hōmai i te motu nō Manihi, i reira tō te ʻutuāfare Damo haʻamauraʻa i tāna fare fāriʻiraʻa rātere, ʻoia hoʻi Manihi Miki Lodge, tumu parau ʻo tā tātou e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, Tahiti United, hōʻē teie o nā pupu tuʻe pōpō nō te feiā ʻaravihi i roto ia iā Oteania, haʻamanahia i te tōmite ʻohipa nō te ʻāmuitahiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātete i maʻiri. E moemoeāraʻa teie nā te feiā tuʻe pōpō ʻia ʻitehia rātou i roto i teie tōroʻa taʻata tuʻe pōpō. E nō te ʻaito tuʻe pōpō nō Venus ʻo Teaonui Tehau, 33 matahiti, e faʻatae mai ʻoia i tōna tiʻaraʻa ʻohipa nō teie tōroʻa e ono ʻāvaʻe te maoro. I teie taperaʻa mahana nei, ʻua tuʻu rima i tāna faʻaauraʻa ʻohipa e te pupu Tahiti United. Mataihoraʻa Laure Philibert tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. Nā te faʻaauraʻa ʻohipa ʻāpī e ono ʻāvaʻe tuʻu-rima-hia e Teaonui i roto iā Tahiti United, tāna iho pupu tumu Venus mai te matahiti 2009 ra. E faʻaʻite nei, ʻua tae ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa taʻata tuʻe pōpō ʻaravihi. Hau hoʻi ʻo Tahiti United, te tuʻeraʻa pōpō i te fenua nei, e rāveʻa nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te feiā e au nei i te tūʻaro, e ʻere rā i te hōʻē tōroʻa. E tōroʻa hiʻopoʻa i te huru faʻaʻohiparaʻa o te ʻūrina, tō Teaonui ʻa hitu matahiti, i te ʻetehete nō Tīpaeruʻi nei. E teie tāna mahana ʻohiparaʻa hopeʻa, faʻataime atu ai, nō te ora i tāna moemoeā. ʻEiaha e fiu i te moemoeā, mai iāʻu nei noa atu e 33 tōʻu matahiti, ʻua moemoeā noa na vau i te tuʻe i te hōʻē mahana i roto i te hōʻē pupu nā te feiā tuʻe pōpō ʻaravihi, e tē ʻoaʻoa nei au, tē tupu nei tāʻu i moemoeā noa na. E ʻaito ʻo Teaonui i roto i te tuʻeraʻa pōpō, ono matahiti tōna haʻamataraʻa i te tuʻeraʻa pōpō i roto iā Venus, ʻua ō i roto i te haruraʻa ʻāuʻa o te feiā tuʻe pōpō i raro mai i te 20 o te matahiti. ʻAito nō te ʻāuʻa nō Tahiti 2021, 2022, taʻata tuʻe maitaʻi roa aʻe ʻo Venus. Haere roa atoʻa i roto i te tuʻeraʻa pōpō i roto i te fare, e i niʻa i te one, i roto iā Tikitoa. E i fāriʻihia ai te faʻataimeraʻa o tāna ʻohipa, maoti ia te faʻatere taiete. C'est vrai, quand t'as un travail, ben, il faut se lever tôt, éviter les bouchons, tout, pour être à l'heure au travail. ʻUa ʻite au ē, e tauiraʻa rahi tē tīaʻi mai ra iāʻu, ʻua tahi roa eʻita vau e ara poʻipoʻi roa nō te tāpapa mai i te ʻohipa i Papeʻete nei. Tā mātou mau faʻaineineraʻa i te ārea o te hora 9, ʻa piti tāʻu ʻo te ʻōpereraʻa i tōʻu ʻite i te ʻaravihi i roto i te feiā ʻāpī, e ʻa toru te haʻamāuruuru nei au i tōʻu faʻatere, te fāriʻiraʻa iāʻu i te ora i teie moemoeā e ono ʻāvaʻe te maoro. Te 14 nō Tenuare ʻo Teaonui, e nā hoa tuʻe pōpō e 22, e reva atu ai i Niu Terani nō te tataʻuraʻa mātāmua, ʻana pupu e hitu nō Oteania nei, te fā, tītau i te tīteti nō te ʻāuʻa a te FIFA i te matahiti 2029. Terā nō te tuatāpapa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, te taʻata faʻaineine mono o te pupu Tahiti United, ʻoia hoʻi ia Moïse Tetuanui. Mōte, ʻia ora na. ʻIa ora na tātou, Jeanne, te tātou i teie pō. Māuruuru paʻi i te tāpaparaʻa mai i teie veʻa nā tātou nō teie pō. Mōte, e fia ia mau ʻaito mai iā Teaonui ʻo tei tuʻu rima i tā rātou parau faʻaau tae mai ai i teie mahana nei? 18 te tārima tā rātou, ʻo tārima ra teie mahana. Te tiʻa ʻāhauhia ra e pae. Terā. E 23 paʻi ia mau feiā haʻuti. Nō te mea, terā pae taʻata ʻo tē tīaʻihia ra, mea nā te ara mai rātou e haere mai? E, rātou tē tae mai te hepetoma i mua nei. Nō hea mai ia rātou? Tē vai ra nō e piti nō Taratoni, e toru nō Farāni mai. Mau terā e toru nō Farāni mai, mau taureʻareʻa māʻohi ʻo nō ʻō nei nō Taratoni. E nō Taratoni, e aha te tumu i tāpeʻahia e rātou, nō te haere mai haʻapautuutu teie nei pupu o Tahiti United? E te paraparauraʻa, te ʻōpuaraʻa, ʻaita paʻi tā rātou pupu i Taratoni, nā reira e hinaʻaro paʻi e faʻaō mai roto i te pupu nei i Tahiti nei, mea nā reira e tae mai i roto i teie nei pupu. Teie nei, Mote, i roto i teie nei parau faʻaau, faʻaturimahia e terā mau ʻaito, e aha te mau parau e vai ra i roto? Ā, terā mau parau i roto, e taʻa hoʻi ia tāua, e ʻo rātou tō hoʻi, e au paʻi e, terā ia tā rātou ʻohipa, teie nei, i roto paʻi terā roaraʻa e ono ʻāvaʻe. Haere mai hoʻi e te poʻipoʻi, e hui te haere ʻoe te ʻohipa, haere mai hoʻi e poʻipoʻi faʻaineine, e te hei hoʻi e huru. Te faʻaauraʻa i roto. Nō te mea e fānaʻo atoʻa rātou i te Tahiti nō Moni, ā? E ʻōfau iho ā rātou e te hopeʻa ʻāvaʻe. E hui te haere ʻoe te ʻohipa, mea tāua e roa te ʻohipa, terā ia. ʻUa ʻite tāua, te ao nui ʻua haʻapae ʻoia i tāna taiete, te raveraʻa ʻohipa, nō te faʻaō atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Te rahiraʻa o te mau taʻata tei roto i teie nei pupu, e ʻohipa tā rātou, ʻua rave atoʻa rātou i teie nei faʻanahoraʻa? Te ʻāfaʻaraʻa o, e roa hoʻi rātou te faʻanahoraʻa. Tē vai ra hoʻi te parau taureʻareʻa i roto, ʻaita e rave ra te ʻohipa. Terā e te mau hea e hōroʻahia atu ia rātou. E aha te faufaʻa nō te mau, nō te feiā tuʻe pōpō i te faʻaōraʻa i roto i teie nei pupu? Ia mau e Jean, te faufaʻa. Nā ʻō nō tāua te mau matahiti haere mai nei. Nō terā hoʻi rā ui ʻāpī. Parau i ʻō nei iā tātou nei, terā mau taureʻareʻa, 13, 15 matahiti, 17, rātou, ʻo rātou tō i tūraʻi mai ia rātou, roto i te faʻanahoraʻa. Terā te pupu e hoʻi ai. E riro te reira e rāveʻa, e mea tuʻuraʻa ʻāvae mātāmua nō te tāpae i te tahi faito ʻaravihi, mai tā tō tātou mau ʻaito mātauhia, Vahirua, Marama, e aha atu. Te tahi atoʻa rāveʻa nō te tāpae i terā faito ʻaravihi. E te parau ra tāua e haere tātou i Farāni, ʻa hoʻi tātou tā tātou parau tamariʻi i Farāni, mea paʻari roa. E te faʻanahoraʻa, mea huru māmā riʻi mai, mea paʻi, terā ia. ʻĀfea te faʻarevaraʻa? E faʻaruʻe atu mātou te fenua Tahiti nei, haere atu i Aotearoa, 14 nō tēnuare. E haʻuti e tuʻeraʻa mātāmua, 18 nō tēnuare te matahiti i mua. I mua ia vai? E hōʻē pupu nō ʻAutararia. E tē tupu noa nei ā te mau faʻaineineraʻa? E te hei rā, e. Te reo, e faʻaineine hoʻi e poʻipoʻi i hei. Te reo. ʻO vai te fenua e mātaʻuhia e ʻoutou i roto i teie nei tataʻuraʻa o te Oceania League? Te ʻoe e pupu ʻAutararia e tō Aotearoa, rāua hoʻi e pupu e te mātaʻuhia nei. Teie nei, nō te paʻi ʻōpuaraʻa haʻamauraʻa i teie nei pupu Tahiti League, mea maoro ā te faʻaineineraʻahia, mea nāhea te tāpaeraʻa i terā faito, terā vāhi? E, ʻua faʻaroʻo mātou terā mau matahiti, e ono matahiti paha mai mātou te faʻaroʻoraʻa, te ʻōpuaraʻa, e te mahana e te ʻōpua roa hoʻi. Terā ia. Mea rahi te mau tauturu? E, mau tauturu e te fenua, e terā mau paʻi taiete, i ʻō nei iā tātou nei, māuruuru maitaʻi ia rātou. Moïse, hou tāua taʻa ʻē roa atu ē, e aha te poroʻiraʻa, e aha te tiʻaturiraʻa, roto mai iā ʻoe, maoti teie nei tāpura ʻohipa tā ʻoutou? E tiʻaturiraʻa, nō tātou hoʻi, nō te uʻi ʻāpī, te uʻi ʻāpī muri mai, muri mai iā Filuma te parauhia. Nō rātou te faʻanahoraʻa, muri iho. Terā ia, Jean. Manaʻo hopeʻa roa? Manaʻo hopeʻa, e haʻamāuruuru e mau taiete, e mau taʻata atoʻa, ki rohi mai i te faʻanahoraʻa. Terā ia, Jean. Māuruuru maitaʻi Moïse, pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa nō teie poʻi faʻaitoito atoʻa, ʻo tō te amo i te roʻo o Pōrīnetia i roto i teie nei tataʻuraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Tarahuma, e teie ia parau poto nā tātou i te pae tōtiare. ʻUa tuʻu te au pupu pāruru feiā rave ʻohipa o Tahi i te hōʻē parau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i te hōtēra Saint Régis i Porapora. ʻIa haʻamaitaʻihia te moni ʻāvaʻe i te tereraʻa ʻohipa a te feiā rave ʻohipa, te tahi ia o nā aniraʻa e 10 rahiraʻa o tei tāpurahia. E mai te peu eʻita te mau tāuʻaraʻa parau e manuia, e mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te tuiraʻa pō a Tāpati. Vaiiho tātou i te parau nō te tōtiare Homa i teie pō, hoʻi mai na tātou i niʻa i te mau ʻohipa tei tupu na i te roaraʻa o teie matahiti 2025. Te haʻavāraʻa i te tiripuna nō Papeʻete, te taparahi e te hāmani ʻinoraʻa i te taʻata, te vahine, te tamariʻi, e tae noa atu i teie heʻeraʻa fenua tei tupu na i Faʻahiti i te ʻāvaʻe maʻiri, pūʻohuraʻa teie faʻaineinehia mai e Mata Ihoraʻi. ʻUa tupu e ʻohipa i ʻō, e hiʻo mai te rā ʻua ʻite ʻua te mea te repo ʻua marū paʻi. Nohoraʻa tē honu i Faʻahiti nei nā roto i te heʻeraʻa fenua, piti fare tāpoʻihia i te vari, vaʻu tino pohe, hōʻē hoʻi tamariʻi e 3 matahiti. Nā roto i te tauturu a te mau pūai ora nō te ʻimiraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tino, nā poroʻihau o te nūnaʻa tei heva, hōʻē miniti mūraʻa, ʻua tuʻuhia te reva i raro, te pureraʻa ʻoitumene nō te tāmahanahana i te mau ʻutuāfare ʻati, hōʻē atoʻa ra tītorotororaʻa ravehia, i niʻa i te tupuraʻa o teie fifi. ʻĀvaʻe tēnuare te haʻavā Guéno La Jolie Cause, mauraʻa i te tiʻaraʻa peretiteni o te tiripuna haʻavā faʻahouraʻa nō Papeʻete. Tāna tautoʻoraʻa, ʻia faʻaea te hāmani ʻinoraʻa i niʻa i te vahine. Mai reira, ʻua rave ʻāpitipiti ʻoia i te hau fenua nō te tītorotororaʻa i niʻa i nā matahiti e hitu. 18 rahiraʻa pohe, 10 rahiraʻa o rātou mau vahine, pohe i te tano rima a tā rātou mau tāne, i roto roa i te ʻutuāfare. On connaît jamais assez les gens, hein, je sais pas, moi. I roto i te feiā hāmani ʻinohia, hōʻē tamahine 7 matahiti, Aiden, tuʻuhia i roto i te hōʻē ʻutuāfare fāriʻi tau noa, haʻavīhia, ʻōpanihia i te māʻa, ʻua utahia i te fare maʻi, eʻita rā e ora faʻahou mai. Nā taʻata i rave i taua ʻohipa nei, tuʻuhia i te fare ʻāuri. Capitaine, les lutteurs, Manu et Kilou, c'était tout le temps qu'il dit. ʻĀvaʻe ʻātete i te tei o te 14, teie ia taureʻareʻa i ʻitehia i roto i te tuʻeraʻa pōpō, ʻaito hoʻi nō AS Vénus, Eddie Gaspard, ʻua pohe, nā roto ia i te hōʻē ʻati poromi paʻea, ū i niʻa i te hōʻē pereʻoʻo faʻahorohia i te hōʻē taureʻareʻa, 21 matahiti. ʻAita e tāreta faʻahororaʻa pereʻoʻo, piti atoʻa ra o rāua ʻua pupuhi i te paka, 4 matahiti fare tāpeʻaraʻa, nō te taureʻareʻa i haʻavāhia. Il a su rester, je crois, proche des gens et finalement nous faisons, je crois, un métier avant tout humain. 12 mahana i muri mai, tē moʻe nei hōʻē o te mau pou o te tiripuna nō Papeʻete, ʻoia hoʻi te pāruru François Quinquis. Pāruru rahi hoʻi nō Gaston Flosse, tā te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa o te tiripuna, i faʻataʻa hōʻē taime haʻamanaʻoraʻa. C'est un devoir que de donner une réponse, notamment à la famille. JPK. I te fare haʻavāraʻa noa, ʻāvaʻe fepuare ʻua māʻitihia hōʻē haʻavā nō te tuatāpapa i te moʻeraʻa o te pāpaʻi veʻa ra Jean-Pascal Couraud. 27 matahiti te moʻeraʻa, e nō te taime mātāmua ʻāvaʻe ʻātopa, uiui atoʻahia ʻo Gaston Flosse. 20 minutes, il l'a étranglé, il lui a donné des coups. Le petit, il est revenu trois fois à la vie et il a insisté. Te haʻavāraʻa hara rahi, 30 matahiti te utuʻa fare ʻāuri a te hōʻē metua tāne, tei ʻuʻumi i te ʻarapoʻa a tāna tamaiti e 3 noa matahiti. Hōʻē atoʻa nō te hōʻē tāne, faʻautuʻahia 18 matahiti fare ʻāuri, nō tōna ia haʻapoheraʻa i tōna metua vahine, mā te ʻuʻumi atoʻa iāna. Beaucoup de haine. Carrément. I mua atoʻa i te mau haʻavā te metua tāne ʻo Ariʻi Matatini. Teie tamaiti maʻi, maoti te mura nō te tāmarūraʻa i tōna māuiui. Haʻavāhia tōna metua tāne, ʻaita rā i faʻautuʻahia. On laissera la justice faire son travail. Hōʻē matahiti fare ʻāuri e piti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa, tei utuʻa ia te taʻata faʻahoro pereʻoʻo tamariʻi, faʻahapahia i te mirimiriraʻa 35 rahiraʻa tamariʻi, mai te 3 e tae atu i te 7 o te matahiti. ʻĀreʻa te mūtoʻi a te hau tei tūpaʻi nei te hōʻē huma mero, 5 matahiti ʻoia i te ʻōpanihia i te rave faʻahou i taua tōroʻa nei, hōʻē matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa, tōna raʻatira, faʻautuʻa-atoʻa-hia nō te pārururaʻa iāna. Il a accéléré d'entrée, et c'est ce qui a emporté le collègue un peu sur le capot. Nō te mūtoʻi tei huti, faʻaterehia nā niʻa i te parau mai te hōʻē taureʻareʻa, nō te ʻohipa ʻavaʻava taʻero, 10 mahana faʻaearaʻa nā te taote, te taureʻareʻa i faʻautuʻahia 6 matahiti fare tāpeʻaraʻa, ʻua horo i te faʻaotiraʻa. E hou tātou ā taʻa ʻē roa atu, e haere roa tātou i teie nei i Manihi, hiʻo mai na tātou i te parau nō Bruno e ʻo Elodie Damo, ʻo tei haʻamau ʻa pae matahiti i teie nei tā rāua fare fāriʻiraʻa rātere, ʻoia hoʻi Manihi Miki Lodge. E nō te faʻatāmāʻaraʻa i tā rāua mau manihini, te ʻāua faʻaʻamuraʻa ʻanimara, te faʻaʻapu tei haʻamauhia. Mai tā tō mātou hoa papaʻi veʻa Mere Teato e faʻaʻite mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. I te pae ʻāui o te tahua tauraʻa manureva te fare fāriʻiraʻa rātere a Bruno e Elodie Damo. Tōna taʻaʻēraʻa tei te pae o te māʻa, tē faʻaʻohipa nei teie fare fāriʻiraʻa rātere i te māʻa tumu nō te hāmani mai tei mātauhia e rātou. ʻIa nahonaho te hoani. C'est de se dire qu'il y a du poisson. Te rahiraʻa o te taime, faʻaʻohipa nei mātou i te māʻa nō i ʻō nei, te iʻa, te māʻa hotu, nō te mea tē hinaʻaro nei mātou e tāmata te taʻata te māʻa nō Manihi. Avoir un mix de cuisine. E moʻo rā, e puaʻa atoʻa tā māua, e tupu ai māua nō tā mātou mau hoani mai te peu e ani mai rātou. Terā atoʻa tō mātou taʻaʻēraʻa. Donc une meilleure qualité de viande pour nos clients. Tē ʻoaʻoa nei au teie ʻohipa nō te mea, mea au roa nāʻu e fārerei i te taʻata, mea au atoʻa nāʻu e tunu i te māʻa nō rātou, ʻia maitaʻi tō rātou nohoraʻa, terā tā māua e au roa atu, te fārereiraʻa i te taʻata. Épanoui dans notre fonction. Terā rā, noa atu tō rāua itoito e tō rāua ʻāʻau tae, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie i te haʻamau i te hōʻē fare fāriʻiraʻa rātere i te Tuamotu, ʻo mua roa atu te fifi nō te tihepu te taʻata. Te haʻamataraʻa mātou i te ʻohipa tātaʻiraʻa, ʻua ani mātou te tauturu a te pū SEFI nō te tihepuraʻa. ʻUa roaʻa mai e ʻāfa taime noa ra, tihepu atu ra māua hōʻē taureʻareʻa, ʻaita mātou e nehenehe e faʻarave iāna i te ʻohipa i roto i te hepetoma tāʻatoʻa. ʻAita roa atu te mau tāpura ʻohipa a te pū e tano ra nō te mau motu. ʻUa feruri atoʻa ʻo Bruno rāua ʻo Elodie i te tahi mau rāveʻa ʻia tiʻa mā te motu iāna iho, i te pane o te ito mahana, te pape, e te faʻaʻohipa faʻahouraʻa i te mau mea atoʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau hoani. E 30 kiroati tā māua e nehenehe e haʻaputu, e putu uira ritiumu teie. Nā teie pūtē pape e haʻaputu nei i te pape nō te fare fāriʻiraʻa rātere tāʻatoʻa e tē vai atu ra. E nō te tūraʻi i tā rāua fare fāriʻiraʻa rātere i niʻa i te tahi faito maitaʻi atu ā, mā te pāruru tōna nātura, ʻua manaʻo te ʻutuāfare Damo e haʻamaitaʻi atu ai tāna māʻa nā roto i te ʻānoʻiraʻa a te māʻa nō rāpae i tō te fenua. ʻUa haʻamata ʻo Bruno i te faʻaʻamu i te rāpiti. Terā, e nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, te aroha e rahi, pārahi ana, ʻia ora na. I niʻa i te tahua natirara a Tino TV.